시작하는 말씀입니다. Vamos a 창세기 1장 1절을 보시겠습니다. Génesis 1:1, vamos a buscarlo para iniciar. 창세기 1장 1절 말씀입니다. Génesis capítulo 1, versículo 1. 화면을 보시고 다 함께 같이 읽겠습니다. Viendo la pantalla, vamos a leerlo juntos. Vamos. En el principio creó Dios los cielos y la tierra. 전 시간에는 하나님의 말씀은 진리이고 이 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라고 요한복음 8장 32절에 말씀하셨습니다. En la primera sesión hemos aprendido de que la palabra de Dios es la verdad. Como dice San Juan 8:32, conoceréis la verdad os hará libres. 진리가 되려면은 사실이어야 됩니다. Para que sea la verdad, también tiene que cumplirse la realidad. Así tiene que ser. 거짓이 없어야 됩니다. No tiene que haber ninguna mentira. 근데 성경의 모든 내용은 하나님의 말씀이시기 때문에 사실이고 진리입니다. Todo lo que dice la Biblia es la palabra de Dios. Por eso en la Biblia no se encuentra ninguna falsedad, sino la verdad y la realidad. 자, 오전 말씀 가운데 인생에 대해서 우리는 공부했습니다. Nosotros hemos estudiado sobre la vida en esta mañana. 하나님을 모르고 영생을 얻지 못한 인생은 정말 헛된 인생이었습니다. Si uno no conoce a Dios y tampoco tiene la vida eterna, es una vida tan vana. 영생을 얻지 못하는 사람은 차라리 나지 않았으면 좋을 뻔한 정말 불행한 사람입니다. Si el que no tiene esta vida eterna, es ese hombre que sería mejor que no hubiera nacido. 그래서 Es una vida infeliz. 사람으로 이 세상에 태어나 지금 살고 있는 사람들은 반드시 영원한 생명을 얻으셔야 됩니다. Todos nosotros que vivimos acá en este mundo tenemos que encontrar la vida eterna. 근데 그 영생은 성경을 통해서만 얻을 수 있습니다. Esta vida eterna la podemos obtener a través de la Biblia. 하나님을 아셔야 됩니다. Tenemos que conocer al Dios verdadero 그리고 예수 그리스도를 알아야 됩니다. y a Jesucristo también. 자, 그리고 그 예수 그리스도를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻는다고 말씀하셨습니다. Y también la Biblia dice que el que cree en Jesucristo no se pierde, sino tiene vida eterna. 자, 오늘 이 시간에는 하나님은 창조주이십니다. Dios es el creador. 천지 만물을 창조하신 분입니다. Dios es el que creó todas las cosas de los cielos y también de la tierra. 그래서 성경 창세기 1장 1절에 아주 중요한 말씀입니다. Por eso Génesis capítulo 1, versículo 1 es la palabra sumamente importante. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. En el principio creó Dios los cielos y la tierra. 자, 아무것도 존재하지 않을 때에 하나님께서는 무에서 유를 창조하신 겁니다. Dios, cuando no existía nada, creó de la nada de todo. 저절로 되지 않았습니다. Y esto no se hizo por sí solo. 물론 진화되지도 않았습니다. Obviamente tampoco se evolucionó. 하나님께서는 처음부터 지금 존재하는 그 모든 것들을 하나님의 능력으로 만드셨습니다. Dios desde el principio creó todas las cosas con su poder. 그래서 하늘을 짓지 아니하고 땅을 짓지 아니하는 신들은 거짓입니다. Por eso los que no saben crear, que las cosas del cielo y las cosas de la tierra son falsos. 자, 그래서 에레미야 10장 10절에서 11절까지는 참 하나님이시요 사시는 하나님이시요 영원한 왕이신 그 하나님이 진짜 하나님입니다. Aquí dice Jeremías capítulo 10, versículo 10 y 11, Jehová es el Dios verdadero, eres Dios vivo y Rey eterno. 그 하나님은 천지 만물을 창조하셨습니다. Ese Dios ha creado todas las cosas del universo, de los cielos y de la tierra. 만약에 천지 만물을 창조하는 신이 아니고는 이 하늘 아래서 땅 위에서 망한다라고 성경에 말하고 있습니다. Si no es el Dios, si no es el Dios que ha creado los cielos y la tierra, y aquí dice la Biblia, no desaparece de la tierra y debajo de los cielos.
자, 우리가 살고 있는 이 우주입니다. Es el universo donde nosotros vivimos. 자, 이 우주는 거대한 집입니다. Este universo es una casa enorme. 하나님께서 이 우주를 만드신 목적이 바로 우리를 위해서 만들었습니다. El propósito por el cual Dios ha creado ese universo es para nosotros. 자, 이 우주 안에 태양계가 있습니다. En ese universo existe el sistema solar. 태양계 안에 이 지구가 있습니다. En ese sistema solar también se encuentra la Tierra. 자, 이 지구는 사람이 살 수 있는 약 20만 가지의 조건을 하나님께서 사람을 만들기 전에 다 준비하셨습니다. Dios ya preparó esta tierra cumpliendo 200,000 requisitos para que los hombres puedan vivir en esta tierra. 자, 이 지구 이외에는 사람이 살 수 없습니다. Fuera de la tierra, ninguno, nadie puede vivir. 자, 태양에서 지구까지 거리가 약 1억 5천만 킬로미터인데요. La tierra queda a una distancia de 150 millones del sol. 자, 태양에서 지구까지보다 태양에 더 가까운 별이 수성입니다. Oh, 금성입니다. 금성, em, 비너스. Venus. 네. Venus está más cerca ahí del Sol. 자, 그리고 지구보다 좀 멀리 있는 별이 화성입니다. El Marte, ¿verdad? Sí, es un planeta que está un poco más lejos de la Tierra. 근데 금성은 너무 뜨거워서 못 삽니다. Pero el Venus está muy caliente, por eso nadie puede vivir ahí. 화성은 너무 추워서 못 삽니다. Y el Marte, ¿verdad? Sí, es muy frío, por eso nadie puede vivir tampoco. 근데 지구는 섭씨 약 15도 정도로서 평균 15도 정도로 사람이 살기에 가장 적당한 위치에 있습니다. La Tierra siempre se mantiene con 15 grados, por eso es habitable que la gente pueda vivir en esa tierra. 자, 우리가 살기에 가장 적당하게 만든 거예요. Dios ha creado esa tierra muy adecuadamente para que nosotros 여기- podamos vivir. 자, 여기 그림을 보시면요. Vamos a ver esta foto, esta imagen. 오세아니아주 호주 시드니에 있는 오페라 하우스입니다. Australia, ¿verdad? No sé cómo se llama, que como una casa de ópera, algo así se dice, 자, ¿verdad? 이 건물은 아주 아름다운 건물이죠. Es un edificio demasiado hermoso. 많은 공연을 하고 음악 연주회를 하고 하는 그런 건물이죠. Aquí se hacen muchas actividades y también conciertos y etcétera, ¿verdad? 자, 이 건물을 설계하는 사람이 있고 건축하는 사람들이 있습니다. Hay algunos que ya hacen el plano para hacer este edificio y también hay algunos que construyen este edificio. 자, 어떤 건물이든지 저절로 된 게 없습니다. No hay ningún edificio que se haya hecho por sí solo. 만든 사람이 있습니다. Hay alguien que siempre lo hace. 자, 그래서 히브리서 3장 4절에 이렇게 말씀을 합니다. Hebreos 3:4 así dice, porque toda casa es hecha por alguno, pero el que hizo todas las cosas es Dios. 자, 이런 집도 저절로 된 게 아니죠. Y ninguna casa se hizo por sí sola, ¿verdad? 자, 설계한 사람이 있고 만든 사람이 있습니다. Siempre hay algunos que hacen planos y también y los que Ya. construyen. 우리가 살고 있는 이 지구도 마찬가지입니다. 저절로 된 게 아니고 만드셨습니다. Pasa lo mismo con esta tierra donde nosotros vivimos. No se hizo por sí sola la tierra, sino hay alguien que la 자, hizo. 하나님이 만드셨습니다. Dios la hizo. 자, 이 우주 우리가 살고 있는 태양계도 하나님이 만드셨다라고 성경에 말하고 있어요. También la Biblia dice que Dios también ha creado este sistema solar. 자, 이게 555m 되는 높은 빌딩인데요. Ese edificio tiene 550 metros de altura. 코리아 서울에 있는 롯데타워입니다. Se llama una torre de Rote que está en Seúl. 층이 123층이죠. Tiene 123 pisos. 이 건물이 만약에 저절로 됐다 그러면 누가 믿겠어요? Alguien va a creer si le dice a uno que este edificio se hizo por sí solo. 이 건물이 저절로 됐다라는 것은 믿을 사람 한 사람도 없어요. No hay ninguno que crea que este edificio se hizo por sí solo, ¿verdad? 왜냐하면 이 건물에 설계도가 있고요. Porque este edificio también tiene su diseño plano 그 arquitectónico. 설계도를 그리는 사람이 있고요. También hay alguien que diseña.
자, 이 설계를 그리는 사람은 이 분야에서는 지혜와 능력이 뛰어난 사람입니다. El arquitecto, ¿verdad? Es el que tiene la sabiduría y poder para hacer este plano, ¿verdad? De ese edificio. 그러나 이 빌딩도 언젠가는 낡아져서 다시 재건축을 해야 될 거예요. Este edificio también en algún momento se va a envejecer, se va a caer y todo, y también se tiene que remodelar. 그런데 우리가 살고 있는 이 지구는 어떻습니까? Pero, ¿qué pasa a esa tierra donde nosotros vivimos? 아마 수천 년, 수만 년이 지났는데도 아직 리모델링 안 하죠. Ya han pasado unos miles de años, ¿verdad? Pero todavía esa tierra no se ha remodelado. 사람이 만드는 이 건축물보다도 하나님이 만드신 이 우주가 더 견고하고 더 섬세하게 만들어졌어요. Este universo donde nosotros vivimos es más firme y también más detallado, más que ese edificio tan alto. 자, 이렇게 간단하게 개가 사는 집도 저절로 된 게 아니죠. Y esta casa tan simple de un cachorrito tampoco se hace por sí sola. 자, 이 우주를 하나님이 만드셨다라고 분명히 말씀하십니다. La Biblia dice claramente de que Dios creó el universo. 창세기 1장에 보면은 첫째 날 빛이 있으라 하심에 빛이 있었다라고 말씀합니다. En Génesis capítulo 1 dice que Dios dijo que sea la luz y fue la luz. 하나님이 말씀으로 빛을 만들었습니다. Dios creó la luz con su palabra. 둘째 날에 궁창, 우리가 숨을 쉬고 있는 이 대기권을 만들었어요. En el segundo día, Dios creó la expansión donde nosotros podemos respirar. 그리고 대기권 위에 있는 물층이 있고 대기권 아래에 있는 물이 있습니다. También hay una capa de aguas encima de expansión y debajo de las aguas también que están debajo de expansión. 자, 셋째 날에는 물이 한 곳으로 모이라 하니까 한 곳으로 모였는데 그게 바다였습니다. En el tercer día, Dios dijo que se reunara toda el agua del mundo, eso se hizo el mar. 땅이 드러나라 하심에 그대로 됐는데 그게 오늘날 육지입니다. Así también Dios dijo que se hiciera la tierra, también así fue la tierra. 그리고 이 땅에 각기 종류대로 세 번이나 종류대로라는 말을 반복해서 식물들을 종류대로 만들었습니다. Dios también repitiendo 3 veces esta misma palabra según especie, ¿verdad? Así Dios creó toda especie de plantas. 자, 하나님이 셋째 날에는 좋았더라라는 말을 2번이나 하셨어요. En el tercer día Dios dijo, era bueno y era bueno 2 veces. 첫째 날 빛을 만들 때도 좋았더라라고 한 번 말씀하셨어요. En el primer día Dios y después de crear la luz dijo que era bueno. 근데 둘째 날에는 하나님이 좋았더라라는 말을 안 하셨어요. Pero Dios en el segundo día después de la creación no dijo que era bueno. 왜 그럴까요? ¿Por qué será? 이 하늘을 우리가 숨을 마시고 있는 이 대기권을 만들고 궁창 위의 물과 궁창 위의 물로 나뉘게 하리라 하셨는데 좋았더라라는 말이 없어요. Dios en el segundo día hizo esa capa del aire donde nosotros podemos respirar y también Dios hizo que se separaran las aguas encima de la expansión y debajo de la expansión 자, también. 이 공중에는 우리가 마실 수 있는 산소도 있지만요. En ese aire también nosotros, en este aire también existe el oxígeno, 공중에 권세 잡은 자 악한 마귀가 이 지구에 들어온 거예요. pero en el aire también el diablo, que es el que tomó la potestad sobre este aire, ya se metió a esa tierra. 그래서 그 사탄 마귀가 에덴 동산에서 이브를 유혹을 해서 죄를 짓게 했어요. Ese Satanás en el huerto de Edén le tentó a Eva para que pecara a Eva. 이 공중에서 권세 잡은 자 악한 마귀가 있는 그 둘째 날 이 궁창을 만드실 때 하나님은 좋았단 말이 없어요. Cuando Dios hizo esta expansión y el diablo también tomó potestad del aire, por eso Dios no dice que era bueno. 자, 넷째 날 해와 달과 별을 만들었습니다. En el cuarto día también Dios hizo el sol y la luna y las estrellas. 하나님이 좋았더라라고 말씀하셨어요. Dios dijo que era bueno. 자, 다섯째 날 바다에
생물들을 만들었습니다. En, e- 바다의 물고기 각기 종류대로. en el quinto día también Dios creó los peces en el mar. 자, 바다의 물고기를 만들고 나신 다음에 공중의 새를 만들었어요. Después de crear los peces según la especie, y luego también Dios hizo las aves 자, según 하나님 especie. 보시기에 좋았더라. Dios dijo que era bueno. 자, 그 다음에 여섯째 날 각기 종류대로 동물을 만들었어요. En el sexto día, según género, según especie, también Dios creó los animales. 땅에 기어다니는 동물, Los reptiles 뛰어다니는 동물, y los animales que así 집에서 기르는 가축들. caminan y también los animales como ganados. 자, 하나님 보시기에 좋았더라라고 말씀하셨습니다. Dios dijo que era bueno. 그리고 마지막 하나님의 최고의 걸작품인 우리 사람을 만들었습니다. Y también Dios creó al hombre que era obra maestra de Dios. 자, 그 만드신 모든 것을 보시고 하나님께서 이렇게 말씀하셨어요. Dios, viendo todo lo que él creó, dijo así: 심히 좋았더라. era bueno en gran manera. 심히 좋았더라. Era bueno en gran manera. 자, 여섯째 날에도 좋았더라는 말이 두 번 있습니다. En el sexto día también Dios dijo 2 veces era bueno. 자, 그래서 첫째 날부터 여섯째 날까지 둘째 날을 빼고는 좋았더라라는 말이 7번이나 반복이 됩니다. Menos segundo día, ¿verdad? Si Dios así todos los días dijo que era bueno, todos los días 7 veces. 자, 7이라는 숫자는 특별한 숫자예요. El número 7 es un número especial. 하나님의 숫자입니다. Es el número de Dios. 생명의 숫자입니다. Es el número de la vida. 그리고 절대 숫자예요. Y también es un número absoluto. 자, 성경에 7이라는 그 숫자가 나올 때는 우리는 관심을 가지셔야 돼요. Cuando nosotros veamos que sale en la Biblia el número 7, tenemos que poner interés en ese número. 자, 이렇게 해서 창세기 1장에 하나님께서 우주 만물을 창조하시고 이 땅에 있는 식물과 동물과 사람을 만든 것까지 다 완성을 했어요. En Génesis habla de la creación de Dios, de la creación de los 6 días, también de la creación de los animales, de las plantas y también de los hombres. 자, 과학이 발달하면 발달할수록 성경에 기록되어 있는 창조의 사실이 창조의 그 내용이 사실이라는 게 계속 밝혀지고 있습니다. Cada vez que se desarrolle más la ciencia, todo el mundo se da cuenta de que lo que dice la Biblia sobre la creación es la verdad. 자, 그 중에서 이거 한번 보겠어요. Ahora vamos a ver una cosa. 자, 지금부터 2700년 전에 이사야 선지자가 하늘을 흑암으로 입혔다라고 말씀하셨어요. El profeta Isaías hace 2700 años ha dicho de que Dios vistió de oscuridad los cielos. 자, 우리가 보는 하늘은 파란 하늘이에요. Y nosotros vemos el cielo, 파란 하늘 위에 캄캄한 흑암을로 입혀놨다라고 했어요. azul, ¿verdad? Pero la Biblia dice, así visto de oscuridad los cielos. 자, 미국의 콜롬비아 우주왕복선입니다. Aquí está el transbordador espacial Columbia. 자, 공기가 있는 대기권 위로 올라갔어요. Ya está saliendo fuera de la Tierra. 그런데 파란 하늘이 있는 공기가 없는 저 위의 하늘에는 이와 같이 여러분 보시기에 캄캄하죠. Ustedes se ve 벨리입니다. este lugar donde no hay oxígeno, ¿verdad? Y también es oscuro. 자, 우리가 하늘이 파랗게 보이는 것은 빛의 산란 현상으로 공기가 있는 곳까지만 파랍니다. Hasta donde está el aire, ¿verdad? El oxígeno se ve azul. 자, 여기는 달입니다. Aquí está la luna. 자, 달에서 올려다보는 지구입니다. Y uno, desde el punto de vista de luna, así se puede ver la Tierra. 실제로 사람이 달에까지 가봤죠. Sí, nosotros sabemos que hay algunos que han ido a la luna, ¿verdad? 자, 달에 서서 지구를 올려다보니까 Uno está de pie ahí en la luna y mira la Tierra. 달 표면에서부터 캄캄한 흑암입니다. Desde la superficie de la luna es oscuro, 왜냐하면은 달에는 공기가 없습니다. porque en la luna no existe el aire. 자, 그래서 우리가 하늘을 쳐다보면 파란 하늘은 공기가 있는 곳까지가 파랍니다. Y nosotros vemos cielo que es celeste, ¿verdad? Y azul, porque ahí existe el aire. 공기가 없는 대기권 밖의 우주는 캄캄한
흑암입니다. Donde no hay aire, el universo donde no hay aire es oscuro. 자, 이것을 알게 된 것은 인공위성을 타고 우주로 갔을 때 알았어요. Cuando se dio cuenta de esta verdad, cuando ya se desarrolló el satélite artificial. 그런데 성경에서는 지금부터 2700년 전에 이사야 50장 3절에 하늘을 흑암으로 하늘을 입혀놨다 그랬죠. Pero la Biblia habla de esto desde hace 2700 años en el libro Isaías. 하늘이 흑암으로 덮여진 것을 하나님은 왜 이렇게 잘 아시느냐? 만드신 분이기 때문에 그렇습니다. Porque Dios sabe muy bien de que el universo está vestido de oscuridad, porque Dios lo creó. 자, 그리고 우리가 살고 있는 이 지구입니다. Y también aquí vemos la tierra donde nosotros 공중에 vivimos. 매달려 있어요. Está colgado sobre nada. 그리고 이 지구에는 약 20만 가지의 조건을 갖추어서 사람이 살 수 있도록 그 조건을 다 갖춰놨습니다. Se tienen que cumplir 200,000 requisitos para que los hombres puedan vivir acá en esta tierra. 우리가 마실 수 있는 물이 있죠. Nosotros podemos tomar el agua, ¿verdad? 또 우리가 숨 쉴 수 있는 공기가 Y 있죠. también podemos tomar el aire. 태양에서 가장 적당한 거리에 위치하고 있죠. La tierra está puesta en un lugar más adecuado. 자, 태양에서 세 번째 행성이 바로 지구입니다. La tierra es el tercer planeta desde el Sol. 자, 좀 가까운 게 금성이고요. El Venus, ¿verdad? Está un poquito 좀 más 멀리 있는 cerca. 게 화성입니다. Y también Marte está un poquito más lejos. 너무 뜨거워요. El Venus, en el Venus está muy caliente, 섭씨 약 500도가 돼요. más de 500 grados. 어떻게 삽니까? ¿Cómo no puede vivir allá? 근데 이 금성은요. Pero en Marte, 너무너무 추워요. ahí se pone frío, frío. 영하 60도가 넘어요. Menos 60 grados. 어떻게 살 수 없죠. Por eso nadie puede vivir allá. 근데 지구는 평균 15도입니다. Pero siempre la Tierra se mantiene con 15 grados. 자, 이 태양계에서 지구가 위치하고 있는 여기에서만 생명체가 존재합니다. Solamente en la Tierra pueden vivir los seres vivientes. 자, 그래서 이 녹색대 안에서 지구가 공전을 하는데요. En esta zona verde, la Tierra hace el movimiento de traslación. 이곳은 바로 기적에 가까운 궤도다라고 말을 합니다. Sí, es una ruta milagrosa, así se dice. 그리고 이 지구는 자전과 공전을 계속하고 있습니다. Esta tierra siempre hace movimiento de rotación y de traslación. 자전과 공전을 하지 않으면은 지구에서는 우리가 살 수 없어요. Si no hace este movimiento, entonces los hombres no podemos vivir en esa tierra. 자, 그리고 이 지구는 약 15.5도만큼 기울어져서 자전을 합니다. Y esta tierra también está como inclinada con 23 grados, ¿verdad? Así está haciendo movimiento de rotación. 자, 근데 만약에 지구의 자전축이 이렇게 기울어지지 않고 반듯하게 만약에 돌고 있다면은 우리는 살 수 없다. Si ese eje de la tierra no está inclinado así, sino está bien recto, entonces nosotros tampoco podemos vivir en esa tierra. 자, 왜 하나님은 이렇게 20만 가지의 조건을 갖춰서 지구를 만들었을까요? Es porque Dios así permitió la tierra donde se cumplen 200,000 requisitos para la vida de los hombres, 우리를 사랑하시기 때문에. porque Él nos ama. 물론 구원받은 사람이건 구원받지 않는 사람이건 하나님의 형상대로 지음받는 모든 사람을 하나님은 사랑하셔요. Obviamente Dios ama a todos, a los salvos que ya conocen este mensaje de la salvación, a los pecadores que todavía no lo 자, conocen. 그래서 모든 사람이 구원받기를 원합니다. Dios quiere que todos los hombres sean salvos. 자, 방금까지 말씀드린 그 내용을 여기 영상으로 잠깐 한번 보겠습니다. Ahora yo les voy a mostrar un video sobre lo que yo acabo de compartir. Antes del desarrollo de la ciencia espacial, la Biblia era considerada como un mito. Sin embargo, hoy la ciencia muestra que la Biblia es verdadera. Hace 3.500 años,
El concepto del universo en la Edad de Bronce estaba distante de la verdad. Los antiguos indios creían que animales cerrados sostenían la Tierra. Los antiguos sumerios pensaban que el espacio era plano. Las personas antiguas no podían siquiera imaginar que la Tierra está suspendida en el espacio. Sin embargo, en el libro de Job, escrito hace 3.500 años, en la misma era de bronce, el conocimiento de la astronomía moderna ya había sido registrado. Él cuelga la Tierra sobre nada. La Biblia describe la Tierra como si hubiera tomado una fotografía desde un satélite. La datación por radiocarbono prueba que el libro de Job fue escrito hace 3.500 años en la Edad de Bronce. Para nuestra sorpresa, el conocimiento de la astronomía moderna fue registrado en el libro de Job, escrito en la Edad de Bronce. En esta época moderna, es un conocimiento común que la Tierra flota en el espacio, pero esto era común en la Edad de Bronce. Hasta 1687, cuando Isaac Newton descubrió la ley de la gravitación universal y probó que la Tierra flota en el espacio. La gente no creía en las palabras de la Biblia. La Tierra cuelga sobre nada. Sin embargo, mientras la ciencia se desarrolla, prueba que los registros de la Biblia son verdaderos. La Biblia también registró la revolución del Sol hace 3.000 años. Y es el Sol, como esposo que sale de su tálamo, se alegra cualquier para correr el camino, y su curso al término de ellos, y nada hay que se esconda de su calor. Sin embargo, es en el siglo XX que la humanidad descubrió que el Sol gira alrededor del centro de una galaxia. El astrónomo Bertil Lindblad probó que el Sol gira a una velocidad de 250 kilómetros por segundo. Está probado que los registros bíblicos acerca de la revolución del Sol son verdaderos. Hace 3.500 años, la Biblia describía correctamente el interior de la Tierra. De la Tierra nace el pan, y debajo de ella está como convertida en fuego. Es una comprensión básica de las ciencias de la Tierra que hay un ardiente lago de fuego debajo de la Tierra donde estamos. Sin embargo, hasta el siglo XIX, la gente consideraba las palabras de Dios acerca de que hay un lago de fuego en la Tierra como un absurdo. Esto se debe a que la estructura interna de la Tierra fue descubierta durante el siglo XX. Así vemos que la ciencia moderna prueba que la Biblia es verdadera. Hace 3.500 años, nadie conocía el ciclo del agua. Sin embargo, en la Biblia escrita hace 3.500 años, se registró el ciclo del agua. Él atrae las gotas de las aguas al transformarse el vapor en lluvia, la cual destina las nubes goteando en abundancia sobre los hombres. Hay 3 fases del ciclo del agua: evaporación, condensación y precipitación. La energía solar evapora millones de toneladas de agua de la superficie de los océanos y ríos. Cuando este vapor se condensa, se convierte en nubes. Y cuando estas nubes de vapor colisionan entre sí y se convierten en gotas de agua, entonces el ciclo del agua no era conocido sino hasta los siglos XVI y XVII, cuando Pierre Perrault y Edmundo Marriott lo descubrieron a través de experimentos. También está demostrado por medio de la ciencia que la Biblia es verdadera. A través de la ciencia, los grandes científicos de la historia
quedaron absolutamente convencidos de que Dios existe y de que la Biblia es verdadera. Por lo tanto, la Biblia es verdadera en el aspecto de la ciencia y hasta supera a la ciencia moderna. El doctor Swinson dijo: "El Todopoderoso ha demostrado suficientemente su grandeza, tanto en las escrituras como en la ciencia. El problema no es una definición de parte de Dios, sino más bien las tinieblas en nosotros". Debemos creer en la Biblia, porque es el único libro que puede guiarnos a la salvación. 과학이 발달하면 발달할수록 성경이 사실인 것을 입증해 주고 있습니다. Mientras se desarrolle más la ciencia, se comprueba, se demuestra de que la Biblia es la palabra de Dios verdadera. 자, 그리고 이 지구상에 식물과 동물이 사람이 살아가는데 필요합니다. En este mundo también se necesitan las plantas, animales para la vida de los 자, hombres. 그래서 먼저 식물을 먼저 만들었습니다. Por eso Dios primero creó las plantas. 자, 식물은 동물과 사람을 위해서 만들었어요. Las plantas se hicieron para los animales y para los 물론 hombres. 동물도 사람을 위해서 만들었죠. Obviamente los animales fueron hechos para los 자, hombres. 사람은 왜 만들었을까요? Porque Dios ha hecho entonces a los hombres 하나님을 위해서 만들었습니다. para Dios. 하나님은 사랑의 하나님. Dios es el Dios del amor. 천사는 사람보다 먼저 만들었는데 그 천사는 하나님이 부리는 종입니다. Y los ángeles fueron hechos antes que las personas, pero los ángeles fueron hechos como siervo de Dios. 근데 하나님은 사람을 사랑의 짝으로 만들었어요. Pero Dios ha creado a los hombres como la pareja del amor. 천국에서 하나님과 함께 영원히 사랑하며 살기 위해서 우리 사람을 만들었습니다. Dios ha creado a los hombres para que nosotros vivamos en el cielo eternamente con Dios. 그런데 이 사람이 하나님의 사랑의 짝이 되려면은 한 시험을 통과해야 돼요. Pero este hombre tiene que pasar una prueba, un examen para que sea la pareja de Dios. 자, 그 시험이 바로 에덴 동산에서의 선악과 시험이었습니다. Este fue un examen que hubo en el huerto de Edén. 자, 하나님이 우주, 지구, 식물, 동물, 사람을 만들었는데 하나님과 서로 사랑하기 위해서 만든 거예요. Dios creó universo, tierra, planta, animal y hombre, pero Dios creó al hombre para que se amaran Dios y los hombres. 그래서 창세기 1장 27절에 하나님이 우리 사람을 만들 때 자기 형상대로 만들었다. Como dice en Génesis 1:27, que Dios creó a los hombres a su imagen. 그 하나님의 형상은 우리 육체 속에 있는 하나님을 닮은 영입니다. Esta imagen de Dios es el espíritu. 자, 우리 사람을 하나님이 만드시고 Dios así ha creado a los hombres. 신화되지 않았습니다. No se evolucionaron los 자, hombres. 지금 이 지구상에 약 82억 8천만 명의 사람이 살고 있습니다. 지금. Ahora en esta tierra, sí, unos 8.000 millones de personas están viviendo. 자, 과거로 거슬러 올라가면은 인구가 점점 줄어듭니다. Si nosotros retrocedemos un poco para el tiempo pasado, entonces se reduce el número de las 자, personas. 쭉 올라가면은 두 사람이 남습니다. Al final solo quedan dos personas, Adán y Eva. 물론 이브를 만들기 전에 아담 한 사람 있었죠. Antes de crear a Eva, Dios primero creó a Adán. 자, 그러면 아담과 이브는 어디서 왔죠? Entonces, ¿de dónde vinieron Adán y Eva? 원숭이에도 진화됐을까요? ¿Evolucionándose de mono? 자, 원숭이한테 한번 물어보죠. Vamos a preguntarle a un mono. 원숭이, 네가 우리 조상이냐? ¿Tú eres nuestro antepasado, padre? 자, 그런데 원숭이가 뭐라 그래요? Ese mono, ¿cómo no se responde? 너, 나 아니요. No, no, 그러잖아요. no, no lo soy. 그러면 이 두 사람 누가 만들었어요? Entonces, ¿quién creó a estas dos personas? 하나님이 만드셨습니다. Dios creó. 하나님의 형상대로 우리 사람을 만든 거예요. A la imagen de Dios, Dios nos creó. 그 이후에 이 두 사람을 통해서 온 인류가 세상에
태어난 거예요. Después de esas dos personas, así la gente se multiplicó en esa tierra. 자, 창세기 2장 7절에 하나님이 사람을 흙으로 지었다라고 말합니다. Aquí dice la Biblia que Dios formó al hombre de polvo de la tierra 그리고 그 코에 생기를 불어넣으니 사람이 생명이 되었습니다. y sopló en su nariz y se hizo un ser viviente. 그리고 하나님께서 아담을 먼저 만드시고 이브를 그 다음에 만들었어요. Dios primero creó a Adán y después a Eva. 자, 이브를 만들 때는 아담을 깊이 잠들게 해서 갈비뼈를 하나 뺐어요. Dios le hizo caer un sueño profundo para sacar una cosilla de Adán. 자, 이 아담은 바로 예수 그리스도의 모습입니다. Adán es una sombra de Jesucristo. 자, 예수 그리스도의 옆구리 갈비뼈가 있는 이 옆구리에 창이 찔렸죠. Así le traspasaron una lanza en el costado de Jesucristo. 예수 그리스도가 완전히 십자가에서 죽으셨습니다. Jesucristo murió completamente en la cruz. 아담을 깊이 잠들게 하시는 것은 아담이 그 순간 죽은 거예요. Dios le hizo caer un profundo sueño a Adán. Eso se refiere acá. Adán estaba muerto. 자, 아담의 죽음을 통해서 이브를 만들었습니다. Por medio de la muerte de Adán, Dios creó a Eva. 예수 그리스도가 십자가에 죽으셨기 때문에 하나님의 신부인 우리 그리스도의 신부인 교회가 탄생한 거예요. Como que Jesús murió en la cruz, así se hizo la esposa de Dios, que es la iglesia. 아담의 갈비뼈를 취하기 전에는 이브가 만들어질 수 없어요. Antes que Dios sacara esta cosilla de Adán, no existía Eva. 예수님이 피 흘려 죽기 전에는 우리는 누구도 천국 갈 수 없어요. Antes de que Jesucristo muriera en la cruz derramando la sangre, ninguno puede entrar en el cielo. 아담이 깊이 잠들었다는 것은 아담이 죽은 거예요. Adán durmió así profundamente, eso se refiere acá, Adán estaba muerto. 아담의 죽음을 통해서 이브가 만들어졌듯이 예수 그리스도의 죽음을 통해서 천국 백성이 만들어진 거예요. Es como que por medio de la muerte de Adán se hizo la esposa de Adán, Eva, así por medio de la muerte de Jesucristo se hace la esposa de Dios, que es la iglesia. 자, 그리고 이 두 사람을 에덴 동산에 두셨습니다. Y también Dios los puso en el huerto de Edén. 자, 에덴 동산에서 인류의 역사가 시작된 거예요. Desde el huerto de Edén empezó la historia de la humanidad. 자, 우리가 지금 수양회 때에 배우려고 하는 이 성경의 주제가 이런 순서대로 되어 있습니다. Nosotros vamos a estudiar la Biblia según este orden, 인생에 대해서, sobre la vida, 영혼에 대해서, sobre espíritu y alma, 창조의 사실에 대해서 sobre la creación 이제는 인류의 역사입니다. y la historia de la humanidad. 아담 하와를 통해서 인류의 역사가 에덴 동산에서 시작이 A 됐습니다. partir del huerto de Edén ya empezó la historia de la humanidad y también desde Adán y Eva. 인류의 역사가 시작이 된 거예요. Así empezó la historia de la humanidad en el huerto de Edén. 쭉 흘러서 지금 2026년입니다. Ya pasando el tiempo, llegamos a este año 2026. 자, 인류 역사 가운데 가장 중요한 사건이 예수님이 십자가에서 온 인류의 죄를 담당하시고 피 흘려 죽으신 사건이에요. El evento más importante de toda la historia de la humanidad es que Jesucristo murió en la cruz derramando toda la sangre, cargando nuestros pecados. 이 십자가의 사건은 창조의 사건보다 더 어렵고 중요한 겁니다. El evento de la cruz es más importante que la historia de la creación. 자, 에덴 동산에서 인류의 역사가 시작이 됐는데요. Y desde el huerto de Edén empezó la historia de la humanidad. 여기 에덴이라고 하는 뜻은 기쁨이라는 뜻입니다. Edén se refiere al gozo. 기쁨의 동산이에요. Es un huerto del gozo. 정말 치상 낙원이었습니다. Era como un paraíso. 근데 아담 하와가 죄를 지음으로 이 에덴 동산이 저주를 받았어요. Pero por el pecado de Adán y Eva, así fue maldecido el huerto de Edén. 하나님이 에덴 동산을 땅 속에 묻어버렸어요. Dios sepultó el huerto de Edén debajo de la tierra. 그곳이 바로 오늘날 페르시아만입니다. Ahí hoy en día es donde Golfo Pérsico, 전 세계에서 석유가 가장 많이 매장되어 있는 곳입니다. donde está reservado más petróleo a nivel mundial. 에덴 동산의 동물과 식물들이 땅 속에 다 들어간 거예요. Los seres vivientes, animales, las plantas se metieron debajo de la tierra. 정말 에덴 동산에서는 미움도
고통도 없었어요. No hay odio, no había odio ni dolor en el huerto de Edén. 근데 하와가 마귀의 유혹을 받아서 어, 저주를 받은 겁니다. Pero Eva, siendo tentada por el diablo, ¿verdad? Sí, ha sido maldecida. 근데 그 에덴 동산이 우리가 살고 있는 이 시대에 그 에덴 동산 자리를 찾아냈습니다. Ahora ya han encontrado la localización de donde estaba el huerto de Edén actualmente. 자, 창세기 2장 8절에 에덴의 동산의 동방의 에덴의 동산을 창설하셨다 그랬죠. Aquí dice Jehová Dios plantó un huerto en Edén al oriente. 여기에서 인류 역사가 시작이 된 겁니다. Aquí empezó la historia humana. 근데 그 에덴 동산에서는 네 개의 강이 흘렀어요. En el huerto de Edén fluían los 4 ríos. 자, 첫째 강이 비손입니다. El primer río se llama Pisón, 근데 지금 비손이 없어요. pero ahora no existe ese río. 두 번째 강은 기온 강입니다. Segundo río se llama Gión, 근데 지금 없어요. tampoco existe. 이 두 개 강을 잃어버렸습니다. Estos 2 ríos ya se perdieron, 근데 잃어버린 두 개 강을 우리 시대에 찾아냈습니다. pero actualmente ya han encontrado estos 2 ríos perdidos. 자, 세 번째 강은 히데겔 또는 티그리스라고 합니다. Tercer río se llama Ideguer, en otro nombre Tigris. 자, 이 티그리스는 지금 있습니다. Ese río Tigris ahora sí existe. 자, 네 번째 강은 유브라데예요. El cuarto río se llama Éufrates. 자, 네 번째 강이 유브라데인데 유브라데 강도 있지요, 지금. Y también todavía sigue fluyendo ese río llamado Éufrates, ¿verdad? 자, 세계 4대 문명의 발상지 중에서 가장 오래된 문명 발상지가 바로 에덴 동산 자리입니다. Donde empezaron hay 4 civilizaciones, ¿verdad? Pero la civilización más antigua es donde estaba el huerto de Edén. 자, 이 네 개의 강이 흐르는 이 교차되는 이 지점에 에덴 동산이 있었다는 겁니다. En ese lugar donde fluían los 4 ríos estaba el huerto de Edén. 자, 그러면 왜 이 두 개 강은 어디 갔느냐? Entonces ahora, ¿a dónde están los otros 2 ríos que ahora no existen? 미국의 미시간대 그 자린 교수 팀이 찾아냈어요. Un equipo de investigación de Mississippi de Estados Unidos ya encontró esta huella. 자, 인공위성 사진이 그 에덴 동산 두 개의 강을 찾는데 큰 공헌을 했습니다. Ahora ya pudieron sacar las fotos satelitales y para saber dónde están los 2 ríos que ahora no existen. 자, 나사 인공위성 사진을 통해서 에덴 동산 강을 발견했습니다. Ahora encontraron los ríos del huerto de Edén por medio de las fotos satelitales. 인공위성에서 땅을 사진을 찍은데 땅 지하 10m까지도 찍혀 나왔습니다. Ahora pudieron sacar la foto debajo de la tierra hasta ese 10 metros de la profundidad. 지금은 사막입니다. Ahora es un desierto. 근데 이 땅 밑에 고대에는 아주 식물이 무성했던 땅이었습니다. En el tiempo antiguo, en esa tierra había abundancia de vegetaciones. 이게 인공위성으로 찍은 사진이죠. Así son las fotos satelitales, ¿verdad? 자, 이 땅 속에 고대에 잃어버린 강이 있어요. Debajo de esa tierra se encuentran los ríos perdidos. 이곳에서는 아무것도 81년 고래 사막 225km 상공에서 우주왕복선 콜롬비아호는 이 사막을 Transportador 내려다보고 사진 촬영을 했습니다. espacial Columbia ya sacó una foto satélite. 그 결과는 정말 놀랄만한 Su 것이었습니다. resultado fue tan sorprendente. 촬영 평평하고 평평한 넓은 모래면 대신 산과 강, 계곡을 드러냈습니다. Aquí se encuentran las montañas, los ríos, las huellas de los ríos. 분노한 것입니다. Un mundo escondido ya se reveló al público. 자, 과거에는 아주 강이 흐르고 농사도 잘 되고 비옥한 땅이었는데 지금은 사막입니다. En el tiempo pasado era una tierra donde se hacía agricultura, también se producía mucho
producto de la tierra. 자, 그래서 인공위성 사진으로 비손과 기용강을 찾아냈어요. Por medio de las fotos satelitales se encontraron los dos ríos, Pisón y Gión. 지금 유브라데스 강과 티그리스 강은 지금도 있습니다. Ahora todavía existen río Tigre y río Éufrates. 지금 전쟁 중인 이 페르시아만으로 흘러들어갑니다. Ahora los ríos van hacia Golfo Pérsico, donde ahora están haciendo guerras. 네 개의 강이 만나는 지점이 바로 오늘날 페르시아만이에요. El punto donde se encuentran los cuatro ríos es Golfo Pérsico. 자, 그래서 이 페르시아만에 석유가 많이 매장이 돼 있습니다. En ese Golfo Pérsico ya está reservado mucha cantidad de petróleo. 바로 여기가 바로 에덴 동산 자리입니다. Aquí es la localización del huerto de Edén. 자, 인류 역사가 시작되는 이 에덴 동산 유적지도 이렇게 찾아냈어요. Aquí encontraron el lugar donde empezaron la historia humana. 자, 그런데 문제는 이 에덴 동산에서 온 인류에게 죄를 가져온 사건이 일어난 거예요. El problema es que aquí pasó un evento de que ya trajo el pecado a todo el mundo entero. 자, 하나님께서 이 에덴 동산 중앙에 있는 선악을 알게 한 나무가 있는데 먹지 말라 그랬어요. Dios dijo a Adán que no comiera del árbol de la ciencia del bien y del mal que estaba en el medio del huerto. 그런데 이브가 먹고 자기 남편에게도 주었어요. Pero Eva comió de él primero y tomó el fruto y se lo dio a su esposo. 그래서 아담과 이브를 에덴 동산에서 쫓아냈어요. Y por eso Adán y Eva fueron expulsados del huerto de Edén. 그리고 그 에덴 동산을 땅 속에 묻어버렸어요. Y Dios lo sepultó debajo de la tierra. 그래서 에스겔 31장 16절과 18절에 지하에서 위로를 받는다라고 말했어요. Ezequiel capítulo 31, versículo 16 dice de que ya es consolado el huerto de Edén debajo de la tierra. 자, 에덴의 모든 나무가 지하에서 위로를 받는다고 했습니다. Aquí dice, "Pero los árboles fueron consolados en lo profundo de la tierra." 그 다음에 18절에도 마찬가지예요. Y el versículo 18 también dice lo mismo. 자, 에덴의 모든 광대한 나무가 지하에 내려갔다는 것을 말하고 있습니다. Y aquí dice, la grandeza de los árboles del Edén se ha sepultado debajo de la tierra. 자, 그래서 오늘날 에덴 동산에서 석유가 많이 나는 거예요. Por eso hoy en día, de donde estaba el huerto de Edén, se produce gran cantidad de petróleo. 자, 에덴 동산에 살았던 그 많은 동물들이 땅 속에 이렇게 매몰된 겁니다. Y muchos animales y seres vivientes que estaban en el huerto de Edén se metieron debajo de la tierra. 그래서 이곳에 바닷물이 들어와서 오늘날 페르시아만인 거예요. Aquí se vino el agua del mar, se hizo Golfo Pérsico ahí. 자, 그래서 석유가 많이 나죠. Por eso ahí se produce gran cantidad de petróleo. 자, 그리고 이 석유가 전 se계로 팔려나가고 있습니다. Sí, este petróleo se está vendiendo a nivel mundial. 자, 근데 그 에덴 동산 자리에서 무슨 일이 일어났죠? Pero ¿qué pasó ahí en el huerto de Edén? 인간이 타락하게 된 겁니다. Caída del hombre. 먹지 말라. Dios dijo que no comiera. 먹는 날에는 정령 죽으리라. El día en que comieres, ciertamente morirás. 자, 하나님의 말씀을 믿고 순종해야 되는데, Él tuvo que obedecer la palabra de Dios creyéndola. 자, 마귀가 이브를 유혹을 해가지고 따먹게 해요. El diablo le tentó primero a Eva para que él comiera de este árbol. 자, 하나님은 먹지 말라. Dios dijo, no comas. 마귀는 먹어라. El diablo le dice, coma. 누구 말을 그래야 알죠? ¿A quién uno tiene que oír? 자, 여기 이브가 있네요. Aquí está Eva. 하나님은 먹지 말라. Dios le dijo, no comas. 마귀는 먹어라. El diablo le dice, come. 누구 말을 들을까요? ¿A quién tiene que escuchar? 마귀 말을 들었어요. Al diablo. 자, 여자가 선악과를 따서 먹고 또 따서 자기 남편에게 줍니다. La mujer comió del árbol de la ciencia del bien y del mal y también tomó el fruto de este árbol, se lo dio a su esposo también se lo comió. 하나님의 법을 범하는 거예요. Así hizo la infracción de la ley de Dios. 자, 그래서 인류 역사에 죄가 들어온 겁니다. Por eso ahí entró el pecado en esta humanidad. 자, 하나님은 먹지 말라.
Dios dijo que no comiera. 먹는 날에는 정령 죽으리라. Así dice, el día en que comieres de él, ciertamente morirás. 근데 이브가 먹고 또 자기 남편에게도 갖다 줍니다. Eva comió este fruto y se lo dio a su esposo. 자, 아담 이브가 다 선악과를 먹었어요. Adán y Eva comieron el fruto del árbol de la ciencia del bien y del mal. 먹는 날에는 정령 죽으리라. El día en que comieres ciertamente, de él ciertamente morirás. 자, 그래서 이렇게 되고 Por eso así le pasó. 영이 없어진 게 아니에요. No es que el espíritu haya desaparecido, 영이 죽어버린 거예요. sino que se murió. 자, 이런 상태로 살다가 어느 날 죽으면 영원한 지옥. Si uno vive en este estado y llega a su muerte, tiene que ir al fuego eterno. 자, 죄인이라는 그 의미는 영이 죽어 있다라는 의미입니다. ¿Qué significa el pecador? El que tiene espíritu muerto. 영이 죽은 자가 바로 죄인입니다. El que tiene espíritu muerto es el pecador. 자, 어머니 뱃속에서부터 영이 죽어 있죠. Ya el espíritu ya está muerto desde el vientre de la madre. 태어나서도 영이 죽은 상태예요. Y también nació con el espíritu muerto. 자, 오늘 이 말씀을 듣는 아담이 영이 죽었죠. Y el espíritu de Adán ya se murió. 아담의 아들도 영이 죽고요. El espíritu del hijo de Adán 자, también murió. 아담의 후손인 모든 인류가 전부 다 영이 죽은 상태로 이 세상에 태어난 거예요. Todos los descendientes de Adán tienen ya espíritus muertos, así nacen en este mundo. 모든 사람이 다 죄인이 되건. Significa que todo el mundo nacimos como pecadores. 다 지옥 갈 운명으로 태어난 겁니다. Todos nosotros nacimos con este destino de ir al infierno. 자, 그러면 어떻게 해야 돼요? Entonces, ¿qué es lo que uno tiene que hacer? 오전에 말씀드렸죠. En la mañana compartimos, ¿verdad? 귀를 기울이고 내게 나와 들으라. Venid y oíd. 그리하면 너희 영혼이 살리라. Vivirá tu espíritu, tu alma. 자, 그래서 모든 사람은 반드시 하나님의 말씀을 들으셔야 돼요. Por eso todos tenemos que oír la palabra de Dios. 자, 아직 구원받지 못한 나의 모습입니다. Aquí está el estado de cada uno que no son salvos, 자, ¿verdad? 이 영이 어느 날 살아나야 돼요. Y ese espíritu sí o sí tiene que revivir. 자, 이 사람은 아주 육신적으로 부유하게 행복하게 삽니다. Me pareciera que están viviendo así con buena cantidad de riqueza, así carnalmente. 근데 죽을 때까지 하나님 말씀 듣지 않았어요. Pero hasta la muerte no quisieron escuchar la palabra de Dios. 그래서 어느 날 두 사람이 죽습니다. En algún día los dos mueren 육체는 땅으로 갑니다. y el cuerpo vuelve a la tierra 그리고 주신 신은 하나님께 갑니다. y el espíritu vuelve a Dios. 자, 육체는 흙으로 변해버리지만 Y el cuerpo vuelve a la tierra, 영은 하나님께로 가요. el espíritu vuelve a Dios. 그리고 심판에 부활 때에 구원받지 못하고 죽은 사람의 그 육체까지도 부활시켜요. Y en la resurrección del juicio y los cuerpos de los pecadores también se van a resucitar. 음부에서 고통받고 있는 그 영까지도 만납니다. Los espíritus también que están sufriendo en edades también 하나님의 se van a unir con los cuerpos. 하나님의 심판대 앞에 섭니다. Así se van a poner de pie ante el juicio de Dios. 이 사람은 구원받지 못하고 죽은 사람. Este murió sin salvación. 자, 심판이 끝났습니다. Después del juicio, 천사가 데려다가 둘째 사망 불못에 던집니다. un ángel se lo lleva y lo tira al lago del fuego eterno. 이 사람은 살아있을 동안에 지옥이 어디 있어라고 큰 소리 쳤을 수도 있어요. Puede ser que él mientras vivía haya gritado, ¿dónde está el infierno? 그러나 이 지옥에 던져지고 난 다음에 아, 지옥은 정말 있다라고 알게 되겠죠. Pero después de entrar en el infierno se da cuenta de que realmente existe el infierno. 자, 그때 알아봐야 아무 소용없어요. Pero ¿qué sentido tiene si él se da cuenta de eso? 아직 살아있는 동안에 구원을 받으셔야 돼요. Por eso uno mientras viva en esa tierra tiene que recibir la salvación. 자, 이 에덴 동산에서 아담하와가 쫓겨나고 나서 많은 자녀들을 낳습니다. Después de que Adán y Eva fueron expulsados del huerto de Edén, así dieron a luz muchos hijos e hijas. 이 세상에 많은 사람들이 태어났어요. En ese mundo nacieron muchas personas, 근데 다 죄인들이에요. pero todos nacen como pecadores 또 죄를 짓습니다. y viven pecando. 아담의 10대 손자가 태어났어요. Ahí nació un nieto décimo 아담의 10대 손자가 바로 노아입니다. de Adán, que se llama Noé.
노아 때 하나님이 이 세상을 봤어요. En el tiempo de Noé, Dios miró a esa tierra. 죄악이 꽉 찼습니다. La tierra estaba llena de pecados y Por eso- violencia. 노아 때 하나님은 이 세상을 물로 심판하십니다. Por eso en el tiempo de Noé, Dios juzgó a este mundo con aguas. 그러나 노아와 그의 가족들은 구원을 받았어요. Pero Noé y su familia fueron salvados, 왜냐하면은 노아는 하나님 말씀을 들었어요. porque Noé obedeció la palabra de Dios. 그리고 하나님의 말씀을 믿었습니다. Y creyó en la palabra de Dios Noé. 순종했습니다. Y también la obedeció. 하나님이 노아에게 말합니다. Dios le dijo a Noé, 방주를 만들라. hazte un arca 잣나무로 만들라 그랬어요. de madera de gofer. 자, 그래서 여기에 노아는 하나님이 명령하신 대로 그 방주를 만들었는데요. Noé hizo conforme al diseño que Dios le dio a Noé, ¿verdad? Un arca. 창세기 6장 14절에 너는 잣나무로 너를 위하여 방주를 짓되 그랬어요. Aquí dice Génesis 6:14, hazte un arca de madera de gofer. 자, 노아는 하나님이 말씀하신 대로 방주를 만들었습니다. Noé hizo este arca según lo que Dios le mandó. 자, 노아가 하나님의 말씀을 그대로 믿고 순종했다라는 것을 성경에 기록하고 있습니다. Aquí la Biblia dice que Noé creyó en la palabra de Dios, obedeció tal como Dios le mandó. 자, 창세기 6장 22절과 7장 5절 같이 읽겠습니다. Génesis 6:22, primero lo vamos a leer juntos. Vamos. Y lo hizo así Noé, hizo conforme a todo lo que Dios le mandó. Abajo también seguimos leyéndolo. E hizo Noé conforme a todo lo que le mandó Jehová. 자, 노아는 하나님의 말씀을 듣고 다 준행하였다 그랬어요. Noé oyó la palabra de Dios y obedeció todo lo que Dios le mandó. 노아는 은혜를 입었습니다. Noé halló la gracia de Dios. 그래서 노아와 그의 가족들은 구원을 받았어요. Por eso Noé y su familia fueron salvados. 근데 노아는 방주를 만드는 동안에 사람들한테 전도했어요. Noé, mientras estaba haciendo el arca, también estaba predicando. 여러분 구원 받으세요. Ustedes tienen que recibir la salvación. 세상을 물로 심판합니다. Dios va a juzgar a esta tierra con aguas. 그래서 이 방주 안에 들어가면 됩니다. Por eso ustedes necesitan entrar en este arca. 구원받는 것은 방주 안에 있는 자는 구원을 받고 밖에 있으면 멸망입니다. Y los que entran en el arca pueden ser salvos, pero los que no entran en el arca pueden ser destruidos completamente. 이렇게 노아는 하나님의 말씀을 전파했지만 사람들은 듣지 않았습니다. Así Noé siguió predicando la palabra de Dios, pero nadie le quiso hacer caso. 먹고 마시고 장가가고 시집가고 했어요. Así dice la Biblia que estaban comiendo, bebiendo, casándose, dando en casamiento. 하나님의 심판 두려워하지 않았어요. No tuvieron temor al juicio de Dios. 구원받는 거 원하지 않았어요. No quisieron recibir esa salvación. 자, 그래서 이 세상을 물로 심판할 때에 그들은 다 죽었습니다. Cuando Dios juzgó a este mundo con aguas, todos los que están fuera del arca murieron ahogados. 노아가 방주에 들어가기 전 7일 전에도 의를 전파했습니다. Noé 7 días antes de entrar en el arca también predicaba sobre la justicia de Dios. 그런데 그들은 하나님의 말씀을 듣지 않았어요. Pero la gente no quiso oír la palabra de Dios. 그래서 일주일 후에 하나님께서 노아와 그의 가족들이 들어가고 난 다음에 이 세상을 물로 심판을 하십니다. Después de 7 días, Noé y su familia ya entraron en el arca y Dios empezó a juzgar a este mundo con aguas. 그래서 코로 숨쉬는 동물과 사람은 다 죽었습니다. Y todos los que tenían aliento de espíritu de vida en sus narices murieron. 이 노아 홍수 사건도 역사적인 사실입니다. Este evento también es una historia real, ¿verdad? 자, 홍수가 났을 때에 사람들이 죽는 모습 잠깐 한번 보시겠어요? ¿Qué pasó ahí cuando hubo el huerto de Edén? Vamos a ver. 자, 그들은 다 죽었죠. Todos los que estaban fuera del arca murieron. 노아 때 홍수의 심판으로 그들은 후회했지만은 때는 이미 늦었어요.
Sí, aunque ellos se arrepintieron, fue muy tarde. 후회했겠죠. Obviamente se arrepintieron, ¿verdad? 그러나 이들이 구원을 받으려면 방주문이 열려 있을 때 들어가야 돼요. Ellos tuvieron que entrar en el arca cuando la puerta del arca estaba abierta. 노아의 8식구가 방주 안에 들어가자 그 문을 하나님이 닫아 넣으셨어요. Noé y su familia, 8 personas ya entraron en el arca, Dios cerró la puerta del arca. 이제 더 이상 구원받을 수 있는 기회가 없어요. Ya no más había oportunidad para salvación. 그래서 그들은 다 멸망당했습니다. Por eso todos los que estaban fuera del arca fueron 자, destruidos. 물이 점점 올라서 천하의 높은 산이 다 덮였고요. Se aumentaron las aguas, ¿verdad? Así que todas las montañas más altas quedaron debajo de las aguas. 동물과 사람들이 다 죽었죠. Todas las personas, todos los animales murieron. 자, 그리고 5개월 후에요. Y después de 5 meses, 방주가 아라라 산에 머물렀습니다. el arca reposó sobre el monte de Ararat. 자, 그 아라라 산에 지금도 방주가 그대로 있어요. Todavía el arca está este monte de Ararat. 자, 이 성경은 역사적인 사실입니다. Y esto es una historia real. 자, 그 노아의 방주가 머물러 있는 그 산이 오늘날 터키라는 곳이에요. Donde está el arca? Está en Turquía. 튀르키아에 있는 이 산입니다. Esta montaña está en Turquía. 산의 높이가 5,165m입니다. Tiene 5.165 metros de altura, esta montaña. 아라라 산이죠. Se llama Monte de Ararat. 자, 바로 이 산입니다. Es esta montaña. 자, 인공위성과 성서의 신비. Y la maravilla del satélite artificial y la Biblia. 신문에 나온 내용인데 노아의 방주는 아라라트 산 꼭대기 얼음 속에 있다. Así salió en un periódico, ¿verdad? El arca de Noé está cubierto de hielo sobre la montaña de Ararat. 자, 노아의 방주를 아라라트 산에서 찾았는데요. Ya encontraron el arca de Noé sobre el monte de Ararat. 자, 구약 성서에 나오는 것과 모양과 크기가 똑같은 것을 발견했습니다. Ya encontraron el diseño, una forma del arca que tiene el mismo diseño que dice la Biblia. 자, 인공위성에서 찍은 사진의 모습입니다. Así sacaron fotos satelitales, ¿verdad? Así es. 자, 눈과 얼음이 녹으면은 일부가 보여요. Si se derriten un poco la nieve y el hielo, ¿verdad? Aparece Ya. una 사람- parte. 어떤 사람은 이 방주 안에까지 들어가 본 거예요. Algunos se metieron dentro del arca también. 유물도 가져왔습니다. Así ellos trajeron unos pedazos. 지금도 몸은 그대로 있습니다. Todavía ahí está el arca. 이 노아의 홍수 사건은 역사적인 사실입니다. Ese diluvio de Noé es una historia real. 자, 보시죠. Vamos a ver un video. ¿Habrá existido el arca de Noé para salvarse del gran diluvio? Y si existe, ¿en dónde está? La única pista para encontrar el arca de Noé está en la Biblia. En la Biblia, en Génesis 8:4 dice que reposó el arca en el mes séptimo a los 17 días del mes sobre los montes de Ararat. Está diciendo el lugar en donde está el arca sobre los montes de Ararat. Asombrosamente, hoy en día existe con el mismo nombre de la Biblia. Es el monte de Ararat en Turquía. ¿Dónde está el monte de Ararat? El monte de Ararat de Turquía también fue llamado Kuynuk en la región. Esto significa el monte de Noé. Ha sido consagrado por mucho tiempo y la gente de este pueblo han utilizado el nombre de Noé y sus hijos por miles de años. No solo esto, también se descubrieron fósiles marinos tal que solo se encuentra en el mar. También muchas pruebas que comprueban el gran diluvio que hubo. En el verano de 1916, el teniente Roskovitsky del destacamento de aviación Cosacos de Rusia estaba volando alrededor del monte Ararat para probar un nuevo avión. Pasó esto. Mientras él volaba, descubrió algo maravilloso encima del monte. Fue un barco enorme.
El emperador Nicolai II recibió el reporte del teniente Raskovitsky y envió un grupo de exploradores para que lo confirmaran. Los exploradores también encontraron el gran barco en donde había reportado el teniente Raskovitsky. El largo del barco era más de 120 metros y habían cientos de divisiones de más de 5 metros de espacio. Habían cuartos muy grandes con techos altos y también habían cuartos con cestas atadas. Los exploradores se entusiasmaron pensando que encontraron el arca de Noé. Pero pasó algo asombroso. En el año 1935, Fernán Navarra, especialista en explosivos, subió al monte de Ararat con su hijo Rafael en busca del arca de Noé y en los hielos de la cumbre del monte encontraron pedazos de madera que fueron considerados como fragmentos del arca. Su descubrimiento fue grabado y revelado al público. La gente empezaron a interesarse si los fragmentos de madera son realmente del arca de Noé. Y después de poco, 그 외에도 노아의 방주를 실제로 목격을 하고 만지고 나무 조각도 가져오고 안에까지 들어가 본 사람이 많습니다. Y también fuera de esto, hay muchas personas que entraron en el arca de Noé y tocaron el arca de Noé y también trajeron pedazos del arca. 자, 노아의 홍수 사건은 역사적인 사실입니다. Y este evento del diluvio de Noé fue una historia real. 그런데 노아 홍수 때에 사람들은 먹고 마시고 장가 들고 시집가고 하면서 홍수가 저희를 다 멸하게 깨닫지 못했다고 했어요. La Biblia dice que en el tiempo de Noé las personas estaban comiendo, bebiendo, casándose, dando en casamiento, hasta que Noé y su familia entraron en el arca, no entendieron. 그리고 이제 그때 세상은 물의 넘침으로 멸망했으나 이제 동일한 그 말씀으로 불사르기 위하여 간수하신 바 되셨다라고 말씀하고 계십니다. Y como dice ese versículo, el mundo de entonces pereció anegado en agua, pero los cielos y la tierra que existen ahora están reservados por la misma palabra, guardados para el fuego en el día de juicio. 물로서 세상을 심판했던 그 노아홍수 사건은 사실입니다. Y Dios juzgó al mundo con aguas. Esto es una historia verdadera. 자, 앞으로 이 세상을 불로 심판할 것도 사실입니다. También es verdad que Dios va a juzgar a este mundo con fuego. 그 노아 홍수 사건이 우리에게 주는 교훈은 이렇습니다. Esta es la enseñanza que nos da la historia del diluvio de Noé. 하나님의 말씀을 듣고 믿어 순종하는 사람은 구원을 받아요. Uno que oye la palabra de Dios y obedece a la palabra de Dios puede recibir la salvación. 근데 하나님의 말씀을 듣지 아니하고 믿지 아니하고 불순종하면은 심판을 받습니다. Pero los que no oyen ni creen en la palabra de Dios y desobedecen a la palabra de Dios no pueden ser salvos. 여기 영상 하나 보시죠. Ahora vamos a ver un video. 우발적인 홍수로 인해 허물어지고 심판을 받았다는 환경적 증거는 세계 La 어디서 tierra se destruyó por medio de las aguas. Estas evidencias se encuentran en muchos lugares. 마지막 때 사람들은 Por medio de los registros de la Biblia. 초자연적으로 창조된 것을 부인할 것이라 하였습니다. La Biblia dice que la gente siempre va a negar creer en Dios. 홍수가 있었다는 사실을 부정할 것입니다. Sí, también la gente va a negar que haya, 사람들이 홍수의 가능성을 비웃은 것과 같이 que se ha hecho el diluvio de Noé. 그리스도의 재림과 함께 하늘과 땅이 불로 멸망할 것을 비웃을 것입니다. También la gente se va a burlar de que Dios vaya a juzgar al mundo con fuego. 하나님께서 분명히 그의 말씀으로 세계를 창조하시고 그의 말씀으로 홍수를 내리신 것과 같이 Pero Dios claramente con su palabra ha hecho 주님의 todas 말씀을 지키실 todos los cielos y la tierra, y también Dios juzgó al mundo con aguas, así Dios va a juzgar. 그 방주의 문을 통하여 들어가냐 했습니다. Y Noé y su familia tuvieron que entrar en el arca. 고린도교에서는 그 방주의 문에 예표되신 예수님을 통해 들어가야 합니다. Para recibir la salvación, igual para recibir la salvación uno tiene que entrar por Jesucristo. 내가 문이니 누구든지 나로 Dios dice, yo soy la puerta, el que entra por esa puerta será salvo. 이 순간 당신이 그리스도밖에 있음을 아신다면
노아의 날에 기다리신 하나님의 오래 참으심을 Si usted piensa que está fuera del arca, piense en Dios que ha esperado tanto en el tiempo de Noé. Dios los está llamando. Recuerden, 항상 사람과 함께 맞서지 않습니다. Dios no quiere pelear contra los hombres. 기회도 가버렸습니다. Y Dios, como que ya cerró la puerta, también se va a acabar la oportunidad para los hombres. 방금 이 모습은 노아의 방주의 문이 열려 있을 때죠. Cuando estaba abierta la puerta, ¿verdad? 방주 문이 열려 있을 때는 누구든지 안에 들어가면 구원을 받습니다. Y cualquiera puede recibir la salvación por medio de esa puerta abierta. 노아의 방주는 예수 그리스도의 예표이고 그림자입니다. El arca de Noé es una sombra de Jesucristo. 누구든지 그리스도 안에 있는 자는 구원을 받습니다. Cualquiera que está en Jesucristo puede ser salvo. 누구든지 그리스도 밖에 있는 자는 멸망입니다. Cualquiera que está fuera de Cristo será destruido. 방주 안에 있는 자, 방주 밖에 있는 자. El que está dentro del arca, el que está fuera del arca. 그리스도 안에 있는 자, 그리스도 밖에 있는 자. El que está dentro de Cristo, el que está fuera de Cristo. 여러분은 어떤 사람이 되기를 원합니다. ¿Ustedes qué tipo de persona quieren ser? 분명히 그리스도 안에 있는 자가 돼야 돼요. Ustedes tienen que ser esas personas que están en Cristo. 그리스도 안에 있는 자는 구원함을 받은 사람. Y los que están en Cristo son los salvos. 5분간 이제 노아 홍수 사건이 지나고 수백 년이 지났어요. Ahora ya después del diluvio de Noé ya pasaron unos 100 años. 자, 노아의 세 아들 셈, 함, 야벳이 있습니다. Los tres hijos de Noé, Sem, Cam, Japet, 자, 이 세 아들을 통해서 많은 사람들이 태어난 거예요. se multiplicaron las personas en ese mundo por medio de los tres hijos de Noé. 자, 근데 오늘날 이라크라는 나라에 신할 평지가 있는데 그 신할 평지에 모였습니다. Hoy en día se encuentra esa llanura de Shinar en Irak. 자, 창세기 11장 1절 2절이에요. Génesis 11, 1 y 2. 한번 읽어주세요. Se los leo. Tenía entonces toda la tierra una sola lengua y unas mismas palabras. Y aconteció que cuando salieron de oriente, hallaron una llanura en la tierra de Shinar y se establecieron allí. 자, 그들이 옮기다가 신할 평지에 거기 거했어요. Ellos, moviéndose para otro lado, se establecieron allá. 그때 니무롯이라는 사람이 사람들의 마음을 딱 합쳤어요. Ahí había un hombre llamado Nimrod que unió los corazones de las personas. 그리고 흩어지지 말자. Y no vamos a esparcirnos. 그리고 우리 이름을 내자. Y pongamos nuestro nombre. 대꼭대기가 하늘에 닿게 만들자 그랬어요. Y también hagamos la cumbre hasta llegar a la tierra, hasta llegar al cielo. 자, 하나님 앞에 찬양하고 하나님의 이름을 높이는 게 아니고 사람의 이름을 나타내는. Y no alaban a Dios ni exaltan a Dios, ¿verdad? Solamente, pero en lugar de eso se alaban por los hombres mismos y también se exaltan por sí solos. 하나님을 사랑하고 하나님을 경배하는 것이 아니고 사람을 높여요. No aman a Dios ni alaban a Dios, sino exaltan a los hombres. 하나님 중심이 아니고 사람 중심이 됐어요. No hace nada centralizado de Dios, sino de los hombres. 하나님 말씀을 듣지 않아요. Y no oyendo la palabra de Dios. 자, 하나님은 창세기 1장 28절에 생육하고 번성하여 땅에 충만하라라고 말했습니다. Dios dijo, Génesis capítulo 1, versículo 28, de que llenara la tierra, que se multiplicasen en esa tierra. 근데 이 바벨탑을 쌓을 때는 우리가 흩어지지 말자. Pero cuando ellos quisieron hacer edificar la torre de Babel, dieron de que no nos esparciren. 그래서 하나님은 바벨탑을 쌓지 못하도록 외국어가 생기게 합니다. Por eso Dios hizo idiomas, ¿verdad? Lenguajes para que ya dejaran de edificar la torre de Babel. 자, 그리고 온 세상에 흩어버린 거예요. Así Dios esparció a todos por todo el mundo entero. 같은 말을 쓰다가 말이 하나였는데 여러 말로 그 말이 달라진 거죠. Había solo un lenguaje, ¿verdad? Pero después se hicieron varios lenguajes diferentes.
자, 그래서 말이 같은 사람들끼리 모여서 동서남북으로 흩어진 겁니다. Por eso los que tenían el mismo idioma se unieron y también se esparcieron por 4 direcciones. 그래서 그 탑을 바벨탑이라고 했어요. Esa torre se llama Torre de Babel. 자, 바벨이라고 하는 뜻은 혼잡이라는 뜻이에요. Babel se refiere a la confusión. 언어가 하나였다가 수천 개의 언어로 혼잡돼 버린 거예요. Había un idioma, pero se hicieron varios idiomas. 자, 그때부터 외국어가 생겨가지고요. Desde entonces ya se hicieron idiomas diferentes, ¿verdad? 저의 말 못 알아먹겠죠. Ustedes no me entienden, ¿verdad? 통역을 해야 알아요. Sí, por eso aquí tiene que haber un traductor, ¿verdad? 그때 바벨탑 사건만 없었으면 Si no hubiera habido este acontecimiento de Torre de Babel, 통역 없이도 제가 바로 설교할 건데요. sin traductor yo podría predicar la palabra de Dios, ¿verdad? 자, 바벨탑을 쌓던 그 시대의 우리 조상들 하나님의 말씀을 듣지 않았습니다. En aquel entonces, los que quisieron construir la torre de Babel, no quisieron oír la palabra de Dios. 바벨탑 사건도 역사적인 사실입니다. Y esa historia de Torre de Babel también es historia verdadera. 자, 그 바벨탑을 쌓던 그 유적지가 발견됐어요. Aquí se encontraron las ruinas de la Torre de Babel. 독일의 고고학자 콜데바이라고 하는 고고학자가 1913년도에 발견했어요. Koldewey de Alemania, un arqueólogo, encontró esta ruina en el año 1913년. 1913. 자, 그리고 이 빨간 점이 바로 바벨탑을 쌓던 곳인데요. Este punto rojo es donde quisieron edificar la Torre de Babel. 자, 언어가 같은 사람들끼리 동서남북으로 다 흩어진 겁니다. Y los que tenían el mismo idioma se unieron y también se esparcieron por 4 direcciones. 그래서 지금은 전 세계 언어가 한 7천 가지 정도 돼요. Por eso ahora dicen que ahora existe como unos 7,000 idiomas en este mundo. 자, 이 바벨탑을 쌓을 때 그렇게 언어가 나눠진 거예요. Cuando ellos trataron de edificar la torre de Babel, así los idiomas, así se hicieron. 전 세계 언어학자들은 언어를 연구하면서 전 세계 언어는 하나였다라고 말합니다. Los que estudian y siempre el idioma dicen que había solo un idioma. 언어의 뿌리가 같은 거예요. La raíz, el origen del idioma es uno. 여러분 그 엄마를 뭐라고 해요? ¿Ustedes cómo llaman a las madres? 스페인 말로 해요. 어린아이가 말을 배울 때 엄마를 뭐라고 해요? Un bebé, ¿cómo la llama a la mamá? 마, Mamá. 마마. 한국에서는 마 그래요. Allá en coreano, 엄마. 중국에서도 마마예요. En chino, mamá. 일본에서도 마마예요. En Japón, mamá. 전 세계의 엄마를 거의 다가 마 그럽니다. 마. Y la misma palabra, casi todo el mundo tiene esta misma palabra de mamá, ¿verdad? 아버지는 뭐? 예. 빠빠. 빠빠. 한국에서도 아빠 그래요. En 아빠. Corea también así se llama, apá. 예. 빠빠. 자, 그래서 전 세계 언어의 뿌리가 하나였다라는 게 역사적인 사실입니다. Según la historia, solamente había un idioma, ¿verdad? 자, 시날 평지가 바로 여기인데요. Aquí está la llanura de Sinar. 여기서 동서남북으로 말이 같은 사람들끼리 뿔뿔이 흩어진 거예요. Según los que tienen el mismo idioma, se esparcieron por 4 자, direcciones. 그런데 이 바벨탑을 쌓을 그 시대에 하나님을 찾는 사람이 하나도 없었어요. Cuando así trataron de hacer la torre de Babel, no había ninguno que haya buscado a Dios. 하나님 중심 신본주의가 아니고 인본주의였어요. Teocentrismo, ¿verdad? Así tuvo que ser, pero ellos tomaron esto, humanismo. 그래서 하나님이 사람을 찾아오신 거예요. Por eso Dios buscó a los hombres. 이 바벨탑을 쌓던 자리에서 한 사람을 불러내는데 그분이 바로 이분이에요. Dios llamó a un hombre de donde trataron de construir la torre de Babel. 이분이 아브람입니다. Ese señor se llama Abraham. 나중에는 에브람이라고 해줘요. Después Dios le cambia el nombre por Abraham. 자, 그리고 이 아브람에게 세 가지를 약속을 합니다. Dios le promete 3 cosas. 내가 네게 지시할 땅으로 가라.
Vete a la tierra que yo te mostraré. 그 땅을 너와 네 후손에게 주리라. Te daré esta tierra a ti y a tus 그 땅이 descendientes. 바로 오늘날 팔레스타인 땅이에요. Esta tierra es la tierra de Palestina actualmente. 성경에서는 젖과 꿀이 흐르는 가나안 땅이라고 말하고 있습니다. La Biblia dice que esta tierra es la tierra de Canaán, Ya, donde y- fluye la leche y la miel. 이스라엘 땅이 세상 중앙이에요. La tierra de Israel está casi en el medio de la tierra. 그리고 또 하나 약속은 큰 민족을 너로 인하여 큰 민족을 만들겠다 그랬어요. Dios también le prometió diciendo, yo te haré una nación grande. 오늘날 이스라엘 유대인입니다. El pueblo de Israel, los judíos. 그리고 또 하나 약속을 했는데요. Otra promesa. 너로 인하여 지상의 모든 민족이 복을 받으리라. Todos serán bendecidos por ti. 이스라엘 땅에 예수 그리스도를 보내주시겠다는 약속입니다. Esa es la promesa de que Dios iba a mandar a Jesucristo a la tierra de Israel. 전 세계 모든 사람들은 예수 그리스도를 믿음으로 구원을 받고 천국 갈 수 있어요. Todas las personas del mundo entero creyendo en Cristo pueden entrar en el cielo. 자, 이 그리스도가 이스라엘 땅에 오셨습니다. Este Cristo llegó a la tierra de Israel. 자, 이 세 가지를 아브라함에게 약속하신 거예요. Dios le prometió estas tres cosas a Abraham. 자, 그 내용이 창세기 12장 1절에서 2절까지. Aquí está escrito en Génesis capítulo 12, versículo 1 y 2. 자, 이렇게 있죠. Se los leo. 3절까지요. 1 al 3, se los leo. 복을 받는다고 돼 있어요. Aquí dice, serán benditas. 이스라엘 땅에 오실 예수 그리스도를 믿음으로 받은 복입니다. Y la bendición de que uno puede tener la vida eterna por creer en Jesucristo. 자, 아브라함은 이 바벨탑을 쌓던 이 자리에서 하나님이 지시한 땅으로 간 거예요. Abraham se fue a donde Dios le indicó, Dios le mostró de dónde trataron de construir la torre de Babel. 여기가 바로 이스라엘 땅이에요. Aquí es la tierra de Israel. 자, 그리고 이스라엘 민족이 에집트로 내려갑니다. Y el pueblo de Israel luego se va para la tierra de Egipto. 400년 동안 노예 생활을 합니다. Fueron esclavizados por 400 años. 그리고 모세를 통해서 출애굽, 애굽에서 나와요. Y luego, por medio de Moisés, se salen, se escapan de la tierra de Egipto. 그리고 오늘날 사우디아라비아에 있는 시내산에 도착해. Y luego llegan a la tierra de Sinaí, Ya, que es Arabia Saudita hoy en día. 시내산에서 하나님이 모세를 통해 십계명을 줍니다. Dios en el monte de Sinaí le da los 10 mandamientos a 그리고 Moisés. 이스라엘 민족과 약속을 해요. Y Dios hace un pacto con el pueblo de Israel. 자, 그 시나이산이 바로 어디에 있냐면 아라비아에 있어요. ¿A dónde está este monte Sinaí? Está en Arabia, 사우디아라비아 있죠. Arabia Saudita. 자, 그 시내산에서 십계명을 주시는데요. Dios en este monte Sinaí le dio los 10 mandamientos a Moisés. 시내산에 하나님이 불 가운데서 아주 무서운 가운데서 십계명을 줘요. Dios en medio de fuego le da los 10 mandamientos a Moisés. 자, 그때 이 불 가운데서 받았던 그 십계명인데요. 지금도 이 시내산이 불에 그을려서 새카맣게 돼 있어요. Este monte Sinaí ahora, bueno, ustedes como ven aquí, el monte Sinaí ahora está quemado también como Ya, Dios le dio los 10 mandamientos Isaías- quemados. 이 산이 오늘날 시내산인데요. Este es el monte de Sinaí. 산 꼭대기에는 새카맣게 타 있죠. Y la cumbre está así quemada, ¿verdad? 근데 여기에 위에 있는 그 암석 바위나 이 밑에 있는 암석은 똑같은 성분의 바위예요. Pero las rocas que están por ahí arriba y las rocas que están abajo también tienen los mismos componentes. 근데 시내산 꼭대기는 이렇게 새카맣게 불에 그을려 있는 상태로 수천 년이 지나도 이 모양 이대로 있어요. Pero la parte de cumbre así se ve quemada aún pasando mucho tiempo. 근데 이 시내산에서 하나님이 이스라엘 백성과 약속을 합니다. En ese monte Sinai Dios hizo un pacto con el pueblo de Israel. 하나님의 말씀을 듣고 믿어 순종하면 복을 받는다. Si el pueblo de Israel escucha la palabra de Dios y cree en la palabra de Dios y le obedece, puede recibir la bendición. 하나님의 말씀을 듣지 아니하고 믿지 아니하고 불순종하면 저주를 받는다. Pero si no oye la palabra de Dios, ni cree en la palabra de Dios ni le obedece, entonces va a recibir la maldición. 자, 이 약속을 시내산 약속이라고 합니다. Esta promesa se llama la promesa en el monte de Sinai.
그러면 이스라엘 백성들은 어떻게 해야 돼요? Entonces, ¿cómo tenía que comportarse el pueblo de Israel? 복을 받으려면 하나님 말씀 들어야지요. Para recibir la bendición tiene que oír la voz de Dios 그리고 믿고 순종해야겠죠. y creer en la palabra de Dios y obedecerla. 이스라엘 백성들은 하나님 말씀을 듣지 않았어요. Pero el pueblo de Israel no quiso obedecer la 자, 여기 palabra de Dios. 보시면요. Vamos a ver acá. 자, 여기 보시면 에레미야 7장 25절입니다. Jeremías 7:25. 자, 같이 읽겠습니다. Ahora vamos a leerlo juntos. Vamos. Desde el día que vuestros padres salieron de la tierra de Egipto hasta hoy, y os envié todos los profetas, mis siervos, enviándolo desde temprano y sin cesar. 자, 선지자를 보낸 것은 하나님의 말씀을 선지자에게 주고 그 선지자가 이스라엘 백성들한테 하나님의 말씀을 대언하는 거예요. Dios envió la palabra a los profetas y los profetas que recibieron la palabra de Dios hablaron en lugar de Dios, ¿verdad? El pueblo. 하나님이 선지자를 한두 번 보낸 게 아니고 부지런히 보내요. Dios no solo una y dos veces envió los profetas, sino desde temprano sin cesar. 그런데 그들은 듣지 않습니다. Pero el pueblo de Israel no quiso oír la palabra de Dios. 에레미야 7장 26절입니다. Jeremías 7:26. 너희가 나를 청종치 않았다. Ustedes no me oyen, 귀를 기울이지도 않는다. no inclinan sus oídos, 하나님의 말씀을 듣지 않는 거죠. no quisieron escuchar la Ya. palabra de Dios. 에레미야 29장 19절에도요. Jeremías 29:19. 내가 내 종 선지자들을 그들에게 보내되 부지런히 보내었으나 그들이 여호와의 말을 듣지 않았다. También así dice, les envié por mis siervos los profetas desde temprano y sin cesar, y no habéis escuchado. 그러면 유대인들은 복을 받겠어요? 저주를 받겠어요? Entonces los judíos, ¿qué recibirán? ¿La bendición o la maldición? 저주 받겠죠. La maldición, ¿verdad? 자, 이스라엘 백성들은 예수님을 보내주시고 이스라엘 백성들에게 예수님이 회개하라 천국이 가까웠느니라 라고 예수님이 그들에게 말씀을 했지만 예수님 말씀도 듣지 않았어요. Y Dios les envió Jesucristo también, y Jesucristo les empezó a predicar diciendo, arrepentidos, se ha acercado el reino de Dios, pero no quisieron escuchar la palabra de Jesucristo tampoco. 자, 그래서 에레미야 선지자를 통해서 그들이 어떤 모습으로 저주받을 것을 예언했습니다. Por eso Dios le dio una palabra profética por medio de Jeremías. ¿Qué tipo de maldición van a recibir el pueblo de Israel? 에레미야 29장 17절 18 읽어주세요. Jeremías 29, versículos 17 al 18, se los leo. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, he aquí envío yo contra ellos espada, hambre y pestilencia, y los pondré como los higos malos, que de tan malos no se pueden comer. 자, 칼과 기근이 그들에게 따르고요. Aquí dice espada, hambre y pestilencia. 그들을 먹을 수 없는 썩은 무화과 같게 한다 그랬어요. Y también los pone Dios como higos malos. 이스라엘을 대표하는 나무는 무화과입니다. El árbol representante simbólico de Israel es higo. 그래서 이스라엘이 멸망당할 것을 이야기합니다. Higuera, ¿verdad? Pero así Dios está hablando de la destrucción contra el pueblo de Israel. 선지자들의 말도 듣지 않았죠. Ellos no quisieron oír la palabra de profetas, 예수님의 말도 듣지 않았죠. ni la palabra de Jesús. 그들은 하나님께 저주받을 수밖에 없어요. Ellos sí o sí tuvieron que recibir la maldición de Dios. 자, 예수님도 예언을 하셨고요. Jesucristo también profetizaba. 자, 예수님이 오시기 전 그들은 600년 동안 강대국의 식민지로 지배를 받았어요. Durante 600 años antes de que viniera Jesucristo a esta tierra, ellos han sido esclavizados por los países poderosos, 이렇게 저주받은 이유가 하나님의 말씀을 듣지 않았습니다. porque han sido maldecidos por no haber escuchado la palabra de 자, Dios. 예수님이 이스라엘 땅에 오셨어요. Jesucristo vino a la tierra de Israel. 30세가 되어서 이스라엘 백성들에게 나타나서 외쳤습니다. Cuando tenía 30 años, él empezó a aparecer ante el pueblo de Israel predicando. 회개하라 천국이 가까웠느니라. Arrepentidos, se ha acercado el reino de Dios. 예수님의 말씀도 듣지 않고 믿지 않았어요. Pero ellos tampoco quisieron oír la palabra de Jesucristo ni obedecerla. 예수님을 대적했습니다. Ellos rechazaron a Jesucristo. 그리고 로마에서 파견된 빌라도 총독에게 예수를 죽여달라고 외쳤어요. Y también el pueblo de Israel más bien le mandó a Poncio Pilato que Ya. lo matara a Jesús. 그때의 그 불법적인 재판 장면 보세요. Ahora vamos a ver este juicio tan injusto. 자, 빌라도 총독입니다. Aquí está Poncio Pilato. 이
살인 강도 바라바를 살려주랴 예수를 살려주랴 둘 중에 한 사람 사면 죄 용서해 주겠다 그랬어요. Sí, ahora si él está diciendo que va a dar perdón a un criminal, 근데 이스라엘 백성들은 예수를 죽이고 바라바를 살려주세요라고 외쳤어요. si Barrabás se pregunta, ¿verdad? ¿Quién quiere que suelte a Barrabás o a Jesús? Pero el pueblo de Israel responde diciendo que suelte a Barrabás. 자, 그 불법적인 재판 장면 한번 보세요. 이렇게 해서 예수 그리스도를 유대인들은 배척했어요. Así los judíos rechazaron a Jesucristo. 선지자들의 말도 듣지 않았고 No escucharon la palabra de los profetas, 예수님의 말씀도 듣지 않았어요. ni tampoco la palabra de Jesucristo. 듣지 아니하면은 저주를 받을지어다. Si no oye la palabra de Dios, serás malditos. 자, 그들은 그 피를 우리와 우리 자손에게 돌릴지어다라고 외쳤습니다. Ellos se dijeron gritando, su sangre sea sobre nosotros y sobre nuestros hijos. 예수님을 믿지 아니하고 예수님을 배척한 그 죄값이 그들에게 1900년 동안 돌아간 거예요. Si por no haber creído en Jesucristo y haber rechazado a Jesucristo, el castigo les duró durante 1900 años. 자, 예수님을 배척한 이유가 몇 가지였어요. 영혼을 생각하지 않았어요. Sí, hay unas razones por las cuales rechazaron a Jesucristo porque no pensaron en el Espíritu. 어떻게 하면 로마에서 독립을 할까? ¿Cómo nosotros podemos independizarnos de Roma? 어떻게 하면 이 세상에서 잘 먹고 잘 살까? ¿Cómo nosotros podemos hacer para que nos salga todo bien en este mundo prosperado? 또 하나는 그들은 아주 완고했습니다. 고집이 셌어요. Y otra cosa es que ellos tenían una fuerte dureza. 그리고 그들은 겉으로는 하나님 잘 믿는 것 같지만은 그렇지 않았어요. Y aparentemente parece que ellos han creído muy bien en Dios, pero no lo son. 하나님을 잘못 알았습니다. Ellos conocieron a Dios incorrectamente. 그리고 예수 그리스도가 메시아 이런 것을 그들은 몰랐어요. Ellos no sabían que Jesús era Mesías. 결국은 예수 그리스도를 배척한 거죠. Al final ellos terminaron rechazando a Jesucristo. 자, 그래서 그들은 저주를 받은 겁니다. Por eso ellos recibieron esa gran maldición. 자, 이스라엘 백성들이 저주받은 때요. Los judíos así recibieron la maldición. 어떨 때는 수년, 수십 년, 수백 년. Unos meses y unos años, unos 100 años y después unos miles de años, algo así. 예수님이 이스라엘 땅에 오시기 전 600년 동안 강대한 나라가 그들을 지배했어요. Y durante los 600 años, los países poderosos siempre gobernaban sobre Israel. 그때 예수님을 믿지 않는 그 죄 때문에 그들은 1900년 동안 죽임을 당했어요. Pero por no creer en Jesucristo, ellos han sido asesinados, matados durante 1900 años. 자, 이 표를 보면은 어떤 죄가 제일 악한 죄예요? Si viendo esto, ¿cómo nosotros pensamos? ¿Cuál es el pecado más grande? 예수님을 믿지 않는 죄입니다. No creer en Jesús. 1900년 동안 저주받았어요. El pueblo de Israel ha sido maldicho por 1900 años. 그리고 그들은 외쳤습니다. Y ellos dijeron gritando, 그 예수님의 피를 피값을 우리와 우리 자손에게 돌리시오. su sangre sea sobre nosotros y sobre nuestros hijos. 자, 그래서 그들은 어떻게 됐죠? ¿Y qué les pasó al final? 자, 예수님께서도 십자가에 매달리시기 전에 그들이 칼날에 죽임을 당하고 모든 이방에 사로잡혀 갈 거라고 말씀하셨어요. Jesús también antes de ser crucificado, también había dado la palabra profética de que ellos iban a ser caídos por las espadas y también maltratados por otros países. 자, 그리고 예루살렘은 이방인의 때가 차기까지 이방인들에게 밟힐 거라고 예언하셨습니다. Y también Jesucristo dijo esa palabra profética que dice, Jerusalén será hullada por los gentiles hasta que los tiempos de los gentiles se cumplan. 지금도 가장 중요한 예루살렘의 솔로몬 성전 자리에는 이스라엘 사람들이 합치를 못해요. Ahora en el lugar donde estaba el templo de Salomón allá en Jerusalén, los israelitas no pueden pasar ahí. 그러니까 무슬림 이방인들이 짓밟고 있어요. Porque los gentiles de Muslim, ¿verdad? Ahí están. 이것은 바로 아직 이방인의 때가 차지 않은 겁니다. Eso significa que todavía no se ha cumplido el tiempo de los 자, gentiles. 그 이후에 예수님이 십자가에 죽으시고 부활 승천하신 이후에 AD 70년에 로마의 디도 장군이 와서 110만 명의 유대인을 죽여요. Después de que Jesucristo murió en la cruz y resucitó y ascendió al cielo, vino general Tito de Roma y mató a 1.100.000 personas de judíos.
AD 135년에 하이디란 황제가 와서 58만 명의 유대인을 죽입니다. En el año 1300, perdón, en el año 135, el emperador Adriano llegó a matar a más de 200 personas. 그리고 이스라엘 땅에 유대인은 한 사람도 살 수 없다는 법을 만들어요. Y también estableció una ley de que ningún judío puede vivir en la tierra de Jerusalén. 그래서 AD 135년에 유대인은 전 세계에 흩어졌습니다. Por eso los judíos fueron esparcidos por todo el mundo a partir del año 135. 전 세계에 흩어버리겠다라는 예언의 말씀이 이때 이루어진 거예요. Esa palabra profética de que ellos iban a ser esparcidos por todo el mundo se cumplió en este año. 그리고 1096년에서 1291년, 200년 동안 십자군 전쟁이 일어납니다. Y también durante 200 años, a partir del año 1900 por ahí pico, hubo cruzadas, 자, la guerra de cruzadas. 그 전쟁은 카톨릭 교황 울반 2세가 십자군 전쟁을 일으켜요. Urbano II, ¿verdad? Ya provocó esta guerra de cruzadas. 십자군 군인들이 가는 곳마다 유대인을 죽였어요. Y las cruzadas, a donde quiera que ellos llegaban, mataron a los judíos. 그 다음에 1348년에서 1350년에 유럽에 흑사병 패스트가 번졌어요. Desde el año 1348, de ahí hubo peste llamada peste negra en Europa. 자, 유럽인 7천만 명이 넘게 죽습니다. 패스트 병으로. Por esta enfermedad peste negra, murieron como 70 millones de europeos. 그 패스트 병의 책임을 유대인에게 뒤집어 씌워요. Así echaron la culpa de esta muerte de la enfermedad a los judíos. 유대인이 많이 죽었어요. Y por eso fueron matados muchos judíos en aquel entonces. 1492년에 콜럼버스가 이 아메리카를 발견한 해요. En el año 1492, Columbus, ¿verdad? Ya encontró nuevo continente. 그 해에 스페인에서는 약 30만 명의 유대인을 죽이거나 국외로 추방시켰어요. En ese mismo año, ¿verdad? En España también mataron a muchos judíos, también los expulsaron. 1648년에서 58년 10년 기간에 유대인 폴란드 러시아 전쟁이 일어나는데요. 이 전쟁에서 유대인 40만 명을 죽입니다. Durante 1648 hasta 1658, durante 10 años, hubo guerra entre Rusia y Polonia. Ahí se mataron 40만. 400,000 judíos. 그리고 1939년에서 1945년 2차 세계대전이었죠. Y también hubo Segunda Guerra Mundial en el año 1939 hasta 1945. 그때 독일의 히틀러가 유대인 600만 명을 죽입니다. Ahí Hitler, ¿verdad? De Alemania mató a 6 millones de judíos. 1900년 동안 유대인이 가는 곳마다 칼이 따라요. Durante 1900 años, siempre la espada le seguía a los judíos a donde quiera que ellos llegaban. 자, 이 사람이 누구예요? 히틀러예요. ¿Quién es Hitler, verdad? 독일의 히틀러가 폴란드 아우슈비츠 수용소를 에서 유대인을 조직적으로 죽여요. En campo de concentración que está en Polonia, Auschwitz, así se llama, ¿verdad? 습실해서 죽이고요. Ahí mató a muchos judíos en cámara de gas. 이곳에 들어온 유대인은 거의 다 죽어나갑니다. La mayoría de los judíos que entraron en ese lugar terminaron muertos. 자, 이스라엘 사람들이 그 학살당하고 심판받은 그 모습을 한번 잠깐 보겠어요. Vamos a ver un video sobre los judíos que fueron masacrados.
노아 홍수 때 노아는 사람들에게 하나님의 말씀을 전했습니다. En el diluvio de Noé, Noé andaba predicando la palabra de Dios, 하나님의 심판이 있습니다. diciendo que iba a haber juicio de Dios. 방주 안에 들어가서 구원을 받아야 돼요. Por favor, métanse al arca para ser salvos. 근데 그들은 듣지 않았어요. Pero la gente no quiso escucharle. 하나님은 이스라엘 백성들에게 말씀하셨습니다. Dios también dijo esa palabra al pueblo de Israel. 내 말을 들으라. Por favor, oigan 듣고 순종하라. y obedezcan. 근데 그들은 듣지 않았어요. Pero ellos no oyeron la palabra de Dios. 선지자들을 부지런히 보내었습니다. Dios les envió profetas desde temprano sin cesar. 그러나 듣지 않았습니다. Pero ellos tampoco oyeron a los 이제- profetas. 예수님이 직접 이스라엘 땅에 오셨습니다. Jesús mismo vino a la tierra de Israel. 회개하라. 천국이 가까웠느니. Arrepentidos porque se ha acercado el reino de Dios. 그들은 예수님의 말씀도 듣지 않았습니다. Pero ellos, los judíos, tampoco escucharon la palabra de Jesús. 그들이 가는 곳마다 칼이 따르리라. A donde quieran que ellos llegaban, la espada les seguirá. 예루살렘은 이방인의 때가 차기까지 이방인들에게 밟히리라. Jerusalén será hollada por los judíos hasta que se cumplan los tiempos de los gentiles. 에레미야 선지자는 이스라엘 사람들에 대해서 이렇게 외쳤습니다. El profeta Jeremías así había dicho a su pueblo, 그들이 가는 곳마다 칼과 기근과 연병이 따르리라. y a donde quieran que ustedes van, siempre les van a seguir la espada y la pestilencia y todo. 하나님의 말씀을 듣지 아니하면은 전 세계 흩어버리리라. Si no escuchan la palabra de Dios, serán esparcidos por todo el mundo. 그 예언의 말씀대로 그대로 된 거예요. Como la palabra profética se cumplió, 우리에게 교훈하고 있습니다. nos está enseñando 그렇게 되지 말라고. para que no nos pase, ¿verdad? 자, 이번 학예 수양에 정말 끝까지 말씀을 들으시고 모든 사람이 다 구원함을 받을 수 있기를 바랍니다. Espero que todos puedan terminar de escuchar la palabra de Dios en este retiro de verano para recibir la salvación. 기도하겠습니다. Vamos a orar juntos. 하나님